Ulama mengatakan alamatus sa'adah hubbul Ghazali. Tanda sejahtera seseorang itu kalau dia cinta akan Imam Al-Ghazali. Jadi sehingga ulama mengatakan kalau kita belajar dengan seseorang, kita dah berapa lama ikuti kuliah dia, ceramah dia, tak pernah sekali dua kali disebut nama Imam Ghazali. Tak pernah sekali dua kali ditukil daripada kitab-kitab Imam Ghazali. Tak payah ikut, sudahlah. Bermakna orang ni ibarat mencurahkan air, tetapi air itu diambil bukan daripada mata air yang sepatutnya. Sebab segala bidang ilmu kalau tak ada sampai kepada Imam Ghazali, tak ambil ilmu lah tu namanya. Tak ambil ilmu tu namanya. Sama ada dia tidak ambil ilmu yang betul, ataupun dia sombong, ataupun dia tak suka konsep yang begini. Dia tak suka konsep yang begini, maka bermakna tak payah kau ikut sama dia, tak selamat. Tak selamat. Ya, kita Imam Ghazali ni cukup dipegang oleh siapa? Imam Sarin Al-Faqih Al-Muqaddam. Cukup pegang. Imam Sarin Al-Faqih mengatakan hampir dia nak menulis kitab seperti Ihya Ulumuddin, menguraikan masalah-masalah hati. Tapi apabila gurunya Syekh Salim Bafadal balik menyerantau, keluar daripada Kota Tarim selama berapa lama? 40 tahun. Zaman dahulu, 800 tahun yang dahulu. Maka ke mana engkau pergi? Ingat orang kan dia matilah menyerantau tuntut ilmu, tak balik-balik. Zaman dulu bukan boleh senang khabar. Sekarang pun Tarim susah nak khabar, ini kan pula zaman dahulu lagi. Ingatkan dia dah mati, sekali balik bawa sampai barang angkutan berkeldai-keldai banyaknya. Apa ni semua? Kau meniaga ke? Dia meniaga lah, ni meniaga aku lah. Ilmu semuanya belaka. Ilmu semua belaka. Ke mana kau pergi? Sampai ke Baghdad, berguru dengan Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani selapis saja di bawah Imam Ghazali. Syekh Abdul Qadir Jailani, ya. Tengok ya, biasanya adatnya wali menghasilkan wali. Bukan wali belajar dengan wali, begitulah juga wali boleh menghasilkan wali, asal jangan kita klaim sudah. Kalau kita belajar dengan guru kita Habib Omar, kita rasa aku pun boleh jadi wali, tak boleh. Tak boleh tidak. Wah, kalau kau belajar dengan fulan-fulan, kau boleh cepat jadi wali tau. Kau kepingin nak jadi wali ya. Wali tu sendiri tak rasa diri dia wali lah. Wali tu sendiri tak rasa diri wali. Jangan istilahnya. Kau taat pada Allah Ta'ala, sudah. Kau buat yang disuruh, tinggal yang disedekah, sudah. Kau jaga akhlak kau, tingkah laku kau, jaga mulut kau, jaga hati kau, sudah. Asal kau tak jadi orang yang kena bakar, sudah. Asal kau jadi orang yang takwa kepada Allah Ta'ala, tak berpaling hati, sudah. Jangan nak konon-konon angan-angan melantik-lantik diri kita calon wali. Na'udzubillah min zalik ya. Bahkan wali-wali ni jangan main-main. Di antara orang yang ditakuti mati su'ul khatimah. Mati su'ul khatimah tu maknanya mati kafir, Allah Ta'ala tak terima. Kalau tentang wali, iaitu apa? Dia tak wali, dia mengaku wali. Dia cuma promote diri dia sebagai wali, ataupun dia anti wali, dia musuh wali. Allah Ta'ala isytihar perang, ditakuti mati dalam su'ul khatimah. Maka Sayyidina Faqih Muqaddam berguru dengan Syekh Salim Bafadal. Syekh Salim Bafadal ya, belajar sampai ke Baghdad, sampai berapa lama? Sampai 40 tahun, balik sampai dah tua. Taruhlah dia keluar tu umur dia 20 tahun lah, taruhlah umur 20 tahun dia keluar, maknanya balik dah umur 60 tahun. Lebih kurang Syekh Arsyad Al-Banjari. Syekh Arsyad Al-Banjari 30 tahun di Banjar, balik dia belajar ke Mekah 30 tahun, balik umurnya sudah 60 tahun. Jadi Syekh Salim Bafadal. Maka Imam Sayyidina Faqih Muqaddam cukup pegang kitab-kitab Imam Al-Ghazali. Dan di antara yang promotekannya lagi jelas siapa? Cicitnya Sayyidina Abdullah Al-Andrus. Sayyidina Abdullah Al-Andrus itu sampai mereka tu tidak sedikit ulama-ulama Hadramaut tu yang hafal Ihya Ulumuddin. Mereka hafal, macam Syekh Umar Khatib semua tu hafal Ihya Ulumuddin ya. Bukan hafal Quran saja, hafal Ihya Ulumuddin. Itulah apa yang nama orang Hadrami ilmu dengan mereka itu. Mereka sangat sinonim dengan ilmu. Mereka bahkan Habib Masyhur mengatakan, janganlah kau klaim kau Ba'alawi sekalipun. Jangankan katalah segala bangsa-bangsa yang lain, bangsa-bangsa Ba'alawi itu yang tinggi zuriat Rasulullah. Engkau bukan daripada pengamal Ba'alawi kalau engkau tidak pegang tarikah Ba'alawi. Kata engkau keturunan Ba'alawi sekalipun, itu mereka, ini kan pula kita ya. Kalau engkau tidak pegang akan tarikahnya, engkau bukanlah daripada pengamalnya. Kau bukan daripada pengamalnya, walau kau keturunannya sekali. Lihat ya, turunannya sekalipun tidak ya. Iaitu tarikahnya itu 5. Pertama sekali ilmu. Dah ilmu sekecil-kecilnya sampai ke sebesar-besarnya, sampai ke tinggi-tingginya, sampai ke dalam-dalamnya, sampai ke halus-halusnya. Yang kedua, dengan segala ilmunya tu dah dibelajarnya dia tu temahak dengan ilmu, sanggup nak ilmu, susah payah dengan ilmu, tak nak lepaskan ilmu, tak pilih-pilih nak belajar ilmu. Segala yang manfaat diambilnya dia, bukan yang hanya menyukakan hatinya saja yang dia belajar.
Kemudian memang kita belajar ilmu, hati kita dihiris. Hati kita dihiris, bukan hanya kadang-kadang dienjek saja, dihiris kerana nak dikupas dalamnya itu, ya. Pedih kadang-kadang belajar ilmu hati kita, ya. Dah belajar amal segala ilmu kita, dari sekecil-kecilnya sampai sebesar-besarnya, daripada yang zahirnya bukan setakat dengan senyuman manis saja, dalam hati pun mau manis, dan amal pun mau manis, takwa pun mau manis juga, akhlak pun mau manis juga. Baik amal ilmunya, dah amal tidak dilakukan semuanya itu kecuali dengan ikhlas semata-mata, dengan ikhlas semata-mata. Dan kemudian dah lepas daripada ikhlas semata-mata, dia takut pula dengan Allah Ta'ala, khauf pada Allah Ta'ala, tak rasa tertipu, tak rasa jannah tu mudah boleh dicapai, tidak. Kemudian dah sesudahnya ialah apa? Wara'. Jadi ilmu, amal, ikhlas, khauf dan wara', itulah pegang tariqah Ba'alawi. Dan kitab Ihya ini sangat-sangat dipromosikan pulanya oleh siapa? Pegang oleh Al-Habib Abdullah Al-Idrus bin Abu Bakar Sakran. Sehingga kitab Ihya itu dibaca di Gubah Al-Idrus tiap hari Senin pagi. Daripada zaman Sayyidina Abdullah Al-Idrus sampailah sekarang kitab tu dibaca, diulang, dibaca berapa ratus kali khatam tak tahulah mereka. Baca Ihya Ulumuddin, baca Ihya Ulumuddin, ya. Tidak sedikit ulama-ulama tarim yang khatam Ihya capai kepada 50 kali khatam. Dan mereka berkhatam bukan baca aja gitu, baca dengan mentelaah, baca dengan tadabburnya, baca dengan fahamnya, baca dengan kupasnya, ya. Begitu kitab Imam Al-Ghazali. Alhamdulillah, tanda sejahtera seseorang itu kalau dia minat baca kitab Imam Al-Ghazali. Inilah utusan Allah Ta'ala, pembahagian daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Imam Bukhari diberi Allah Ta'ala, Imam Syafi'i diberi oleh Allah Ta'ala tentang fiqahnya, memahami hukum ahkamnya, syariatnya. Wali semuanya tu Imam Syafi'i, kita tahu dia sebagai ulama fiqah, ulama mazhab, walhal dia tak mendapat itu kecuali kerana dia adalah wali min auliya'illahi salihin, ya. Baik. Kemudian itu apa? Imam Syafi'i Allah Ta'ala berikannya ilmu fiqah. Imam Bukhari Muslim Allah berikannya ilmu hadis. Imam Ghazali Allah Ta'ala berikannya ilmu tasawuf. Begitulah seterusnya, dan penerus-penerus mereka sepanjang zaman masih ada lagi, ya. Seumpama mereka susah nak dapat, tapi penerus mereka kalau kita tak dapat jadi seumpama mereka, memang tak jadilah, ya. Apa paling tidak meneruskan apa yang mereka dah bawa itu saja. Kalau itu tak dapat, paling tidak mencintai mereka. Jadi kalau tak minat orang akan Imam Al-Ghazali, tanda tidak sejahtera orang itu, ya.